Maupay nga oras, sangkay, ano, namatron kita ha Barangay San Luis, Taft, Eastern Samar. Nakaupod naton ini nga mga taga-Polangui, ano, nakausa ha tricycle, ano. Adi, umupod kita ha ira para naman la kita makakaon-kaon, ano. Bisan diri naton kilala an tag-iya han balay, go kita hini. O, adi, nakalafang na kita hini nga mga oras. O, para naman la mabusog-busogan kita, bahala na, bisan diri naton kilala an tag-iya han balay. At least may ko kilala an kaupod ko. And that time, ano, adi, mga ebidensya nga mga patronizer ini, ano, mga upod na ako it ngada. Ano, sangkay, adi. Samtang nga waray pa naton, an akon classmate nga waray ko pa kaka-chat, ano? Oo. Adi la, adi kita ira pakiupod, ano? Oo. Pero waray kita hin pag-iisa, sangkay, ano, kay pagbibilngon naton liwat, ano, an akon balay han akon classmate, oo. Kaman ini dinhi, bumaya na ako ira. Diri na ko maaram kon main-in adto nga akon mga kaupod, ano, mga taga-Polangui. Kay iniba na ako hin ruta. Ipakadto na kinita akon classmate, ano. Maiha ko na nga waray pagkikita, pira na ka years, ano. Almost dekada na, ano. Adi. While adi ako, ano, nakaupod ko gihapon an akon mga classmate nga mamatron na, adi mga picture namon. Then, dida. Samtang nakadto ako han balay han akon classmate, ano, nahinumdom la kan mga panahon nga namamatron gihapon kami nangingiskwela pa, adi, nagpaka-uniform pa. That's it, sangkay, ano, an ako pamatron ha Barangay San Luis, Taft, Eastern Samar. Damo na la nga salamat han akon pamatron ngada, ano. Thank you, thank you. Nabusog gihapon kita, ano, han pamatron naton ngada. Salamat. Bye-bye.